Eyi aqşamlar, qıymetli dostlar! Men can yürekten epiñizni selâmlayım. İşte, bir afta tez-tez keçip keldi. Bugün çarşenbe ve ATR telekanalınıñ canlı yayınında kene de Yırla, sazım programması. Eminim, qıymetli dostlar, bugünki yayınımızda da sizler faal iştirak etersiz ve bizler bir-birimizge çoq meraqlı yañı-yañı malümatlar bererik ve olarnen paylaşarıq. Yayınımızda 547 208 canlı telefon çalışa. Bu telefon vastası ile yayınımızğa qoşula bilesiñiz, çünki bugün bizim yayınımızda pek meraqlı musafirler ve men sizlerni olarnen tanıştırmağa isteyim. İşte, bizim musafirimiz bugün bu Amza ağa Memetov, bizim halqımıznıñ arasında efsaneviy bir insandır. Amza ağa çoq yıllar devamında Qırımda, ta balalıq, balalıqtan Qırımda, Qırımtatar radiosında, teatrosında çalıştı. Amza ağanıñ oğlu Refat ağa Memetov, hoş keldiñiz! Ve, elbette, er daim olğanı kibi, bizlernen bugün Maqam ansambli. Epiñizge eyi keyfler. İşte, yayınımıznı başlayıq ve Amza ağa, bizde öyle bir adet bar, yayınımıznıñ başında men bizim qaramanımız aqqında qısqa bir malümat bermey isteyim, seyirciler yaqından tanış olsunlar dep. Demek, Amza Memetov 1925 senesi Aqmescit şeerinde dünyağa keldi. 1938 senesinden başlap Qırımtatar radiosında olğan ansamblde dare çalmağa başlay. O zaman ansamblniñ reberi Yaya Şerfedinov edi. 1939 senesi ise Qırım devlet drama teatrine işke kire. Cenk vaqıtları Amza ağa teatrnen beraber kontsertler berip yüre edi bizim askerlerimizge. Sürgünlikte Bulunğur degen yerde yaşadı. Eñ qıyın vaqıtları tarlalarda çoq çalışmağa mecbur oldı. Amza ağa ve soñra ise balalar evinde muzıka reberi olıp çalıştı. 2004 senesi ise, ne ise, Amza ağa öz vatanı Qırımğa avdet oldı ve şimdi Aqmescit şeerinde yaşay. Mına böyle doğru ayttım, Amza ağa? Doğru, bek doğru. Demek, Amza ağa, mına siz doğdıñız 25 senesi ve 38 senesinden başlap endi bu muzıka alemine kirdiñiz. İşte, o zamanları, o vaqıtları hatırlasaq, nasıl, işte, hatırlavlar sizde qaldı? Siz Yaya Şerfedinov, diger belli insanlarnen beraber çalıştıñız. Qırımda yaşayış nasıl edi o zaman? Qırımda yaşayış evelde, şimdigine baqqanda ağırca edi. Ağırca edi. Bizler Çoq ağırlıq kördik, qıynaldıq. Ana men, babam, soñ bu rametli Şerif, eto, Şerfedinov Yayağa meni daire qaqar edim. Babam vezgarmon, vot, emir bar edi, santır çalır edi Emir ağam, qızlar bar edi. Bütün de böyle taqım ansambl edi, doğrusını aytqanda. Ana, men olardan beraber daire qaqar edim. Soñ, ondan soñ 39 senesi endi teatrde meni çağırdılar. Dram teatrde, Gosdram teatrde edik. Ruslar teatrı beraber tatar teatrı ekisi de bir yerde edi. Bir rusça spektakl olğanda biz ekinci künü bizim spektakl ola edik. Mına bu Altın beşikler, Bağçasaray fontanı, Arzı qız, bu pyesalarda men notanen İlyas ağam maña nota yazıp daireden daire qaqar edim. Men daire çalğanda böyle Rifatlar netkende daireler terileri patlay edi. Yaşlığımda pek yahşı daire çalğanım. Meni gazetke Qoyğan ediler Mirametova Ayşe. Bizde bir daireci amca bar edi, Vertavuz dep, onı da Rifatqa men gazetini bergen edim. Özbekistanda olğan. Bu gazetler ebet coyuldı, anda qaldımı, oñadarlığını bilmeyim. Ana, biz teatrde çalıştıq, köp çalıştıq. Ana, ondan soñ, nasıl etip aytayım, işte bizni Endi Rumıniyağa kettiler bayağıları. Muzıkantlar? Artistler. A, artistler. Teatr artistleri. Bahşişov, İlyas, bütün teatrnıñ adamları. Bizler Appaz ağamnı alğan edik, Bağsaraydan kemaneci usta. Menim ustam Appaz ağadır. Ocañız edi, o? Ocam. O zaman men tım-tımları çala edim şu vaqıtlarda, radioğa barıp. Ana bu rametli bundan kitkende kontsert. 41, 44 senesini aytayım endi. Bizni kontsertke alıp kettiler, zabrevennıy voyennıy biletler berdiler. Ana, kontsertte biz saat eki qaraları bar edi, kontsert bitken soñ endi özümizniñ armiya kelgen soñ, özümizniñ armiyadan kontsertten qaytqanda maşinadan endi Aqmescit olsun, köyler olsun, rayonlar olsun, iç kimse qalmağan. Bütün millet, bala-çağa o, nasıl aytayım, mına bu Aqmescit Ana bir ağırlıq, ağlağandayın, uvulağandayın neler. Men nasıl olsa da evge keldim, apaz-ağamlar nasıl ketti, ondan soñ körmedim. Çelebi Refat, İsmailov partizan edi o, bek büyük adam edi. Onıñ qadını bar edi, İşnazma, o da bizden teatrda edi. Çalışa ediler episi. Mına bu adamlar qayda, nasıl oldılar bilmeyim oğlum. Men Bulunğurda babama keldim, evimizde misafirler bar edi gece saat ekide. Bağsaraylı klarnetçi Mecitov İsmail, bu yahşı klarnetçi, usta. O bar edi. Bir dört-beş tane demek bizge misafir olğanlar. Soñ men ayttım, babam dedim. Böyle-böyle şey dedim. Muqayt oluñız dedim. Mına endi bilmeyim, kelirlermi, kelmezlermi, mına köresiz, bir beş-on daqqadan kelip evden bizni alırlar dedim. Balam, olacaq şey dügül, alsa, aqılıña kelmese, yat da raatlan deyim a. Men endi qaltırap keldim. Ayaq-el tutmay, doğrusını aytqanda. Doğrusını aytsam, yarım saatke barmadı. Qapı qaqıldı. Ana kirdiler bütün voyenniler. 12 daqqam, 13 daqqanıñ içinde bir şey alıp olamadıq. Çıqardılar bizni, maşinağa yüklediler qonuşlarnı. Bir maşinağa bayağı adam mindik, bala-çağa, anam, anam, qartbabam rametli. Mına böyle etip biz ağlay-sızlay bizni ketirdi. Uje bu On yedisinde, endi on sekizi sayıla da, saat ekide üç qarar endi, on sekiz, on sekizinde saba bizni şu tovarniki, doğrusını aytsam, nasıl körseteler, episi doğru, urıp, anav vintovkanı qundaqlarından urıp, netip, anav demirlerini qoydılar. Ne aş, ne suv. Saat sekiz buçuq, doquz qararlarda vagonlarnı cönettiler. Ondan ögüne de köp vagonlarnı aydağanlar. Ana, körgenim şu oldı. Soñ bütün ömürim meni şu Bulunğurda keçti. Samarqanda köp çalıştım. Amza ağa, ya mına siz ayttıñız, teatrda çalıştıñız. Ya insanlar kele edimi, seyir ete ediler spektakllerni o zaman? O zamanda, koneçno, tatarlar bütün, bizge tatarca teatr olsa, bütün tatar adamları kelir edi. Ya qırımtatarlar öz arası tek qırımtatar tilinde laf ete edi. O zamanda, o zamanda öyle şey yoq, tolko teatr baqar ediler. Bu ansambl degil edi, bu teatr, teatrde oturalar adamlar, bize simfoniya çalışa edi, aşağıda anda çalğıcılar anda otura ediler. İlyas Bahşişov kompozitor edi. Ana bu, böyle çalıştıq. Badin ağa turba çala edi, Alla rahmet eylesin. Onıñ doğmuş qardaşı mında sağ Yusuf, oğlu sağ Yaqub. Bu adamlardan men körüştim. Ana, nasıl etip aytayım, oğlum, ana ondan soñ bizni bütün ömrümiz, demek, 60 yılda men kelip, bir daa özüm doğğan yerime kelip, şükür, özüm yerimde Salqın suvçığını içtim, ötmegini aşadım, bu künüme de çoq şükür. Balam, çağam yarısı öldi. Anam, babam, qartbabam, cümle bitamlar Bulunğurda qaldılar. Mına böyle bütünimiz bir, biz qıynalmadıq, bütün cemaat bek yaman ağır vazifeler edi. Meni yaşımdağıları episi qalmadı, oğlum. Ana, bir dane, eki dane böyle redka qaldı mında doğğan adamlar. E, çoq sağ oluñ, Amza ağa. Men bilem, mına sizde bir çoq vesiqalar bar ve siziñ babañız, men añlağanıma köre, Moskva şeerine barıp, anda bir zapis yapılğan edi, doğrumı? Zapis. Ve mına pek meraqlı. Otuz doquzıncı senesi, balam, mına bunda. Mümkün olsa, şimdi operatorlar eger kösterseler, mına böyle bir añlaşma. Demek, mında. babañız de, bu Memet Aşir, bu siziñ babañız. Ve yazılğan işte bu añlaşma, ne içün Moskvağa kite, Aşir ne Memetov, yapmağa, da. e. Da, da. Ve 75 kümüş demek edi o zaman fiyatı, Ana, zapisniñ fiyatı. Olay, mına mında yazuvlı oğlum, ebet. 75 kümüş bir yıl. Aş aşağa kâtçıqları var, zavtrak, obed. Bu, bu, bu da... Bu endi 44-te bunı bizge berdi, bu Zabrino voyenniy bilet. Aha. Meniñkini Bulunğurdalılar, bütün mına bu pasportları, neleri, mına bu dokumentleri. Ve Amza ağa, mına bu çoq resimler de bar. Men ister edim ki, mümkün olsa, biz seyircilerge köstereyik olarnı, çünki bu kerçekten de pek mera. Bu qaçıncı sene çıqarılğan resimler, aqlıñızda barmı? Tahminen. Mına bu, doğrusını aytsam, mına bu 38-nci senesi. Aha. Bu teatr, e? Da. Mına añlatayım size, mına bu turbacı Bazin ağadır. Aha. Biznen çalışqan. Mına o kemaneci, Çaykovskiy deyler, özü Yaqub edi adı, böyle millet şay ayta edi. Ondan Suhumda körüştik biz balam, toy çalğanda. Mına bu meni emcemdir, mına bu davul borazğanda, mına bu plastinka çıqqan, ana bu, bu kâğıtçıqnı, mına bu emcemdir. Müjdabay İsmail. Olar da beraber Moskvada. Vot, Moskvada beraber. Mına bu Rustem degenim, Rustem ağa, bu qız qardaşı. Bular türkü aytar ediler, hor, hor. A, hor, e. Daire qaqar edi Rustem ağam, yahşı, yahşı adamlar edi. Qız qardaşı da mına bular hor. Bular. Ya bu resmi olar da bile, e? Bu, mına bu resimleri maña mında, mında ketirip, neden verirler? Şu, Arhivden, muzeyden. A, arhiv, e? Qızlar, mında, mından verirler. Mına Bu da teatr, e? E. Mına bular, episi mına, mına. Mına şimdi bular oyuncılar. Aha. Mına bu Mamutov Şevkettir. Aha. Mamutov Şevket, bu Fatma. Mına o Şakirov Edem. Epsiniñ özüniñ parası bar edi. Aha. Vot, tak. Oyuncı paraları. Mına o Rifat Çelebiyevdir. Aha. Vot, vot. Mına dört para bular oynar ediler, Simga dep qoya ediler adlarını, ondan soñ Azerbaycan oyunları, lizinkalar, episi otdelno otdelno çıqıp oynar edi. Vot. Anoğa da men daire çala edim, yetiştire edim epsini, yaş edim. Ana bu adamlarnıñ bir danesi qalmadı. Men bularnı Taşkentte kördim, Yangiyülde. Toy çaldıqanda da bu Riza Grabov, soñ bu Mamutov Şevketniñ evinde. Soñ Yaltadan kelgen Rifat bar edi, tiş yasay edi soñra. Episi artistler, oyuncılar. Çoqusı bu Yaltadan kelgen adamlar edi. Mında teatrge bizge qoşuldılar. Gayriy bar edi, kompozitor, kompozitorler almaştı. İlyas ağa ketken soñ, ondan soñ bir Rustem degen oyuncı bar edi, o, o da dirijörlıq yaptı bizge. Bakın, ondan soñ mına bu 44-te uje İzmailov. Bu İzmailovğa da men Perekopta, Sivaştan qarpız ketirdim, oskolka, oskolka, oskolkadan da yaralanğan edim men. Vot. Cenk, cenk vaqtında. Qarpız, e, qarpız. Qarpız alıp, podarka ketirdim. Kaska, kaska kisete ediler bizge maşinalardan. Yarım saat kontsert qoymaz edik, o yerden endi nemseler kele, artqa qaytamız. Mına böyle çalışqan bala edim. Ana qartaydım, buña da çoq şükür. Mına sizlernen körüştim, balaban, sağ olsun Cemil oğlum, böyle şeylerge qısmet eken mına. Ebet. Körüşmek bek yahşı. Pek güzel, sizge de çoqtan-çoq sağ oluñız aytmağa isteyim. Qıymetli dostlar, 547 208 bu telefon bizim canlı yayınımızda serbest çalışa, siziñ bağlarıñıznı bekley. Buyurıñız, qoşulıñız yayınımızğa ve Amza ağa, keliñiz yavaş-yavaş endi işte keçeyik bizim yırlarnen bağlı mevzumızğa. Mına siziñ fikiriñizce, Siz bilesiz, o zamanları bütün muzıkamıznıñ vaziyeti, şimdi biz çoq şeyni ğayıp ettikmi? Çoq şey ğayıp oldımı, Pek bilesiz? çoq şey ğayıp oldı, oğlum. Bu aytqanıñız bek doğru. Şimdiki yaşlar episi oqumışlar. Eveli bek köp oqumışlar yoq edi. Evelde bu halq adam cemaat çalğıcılar edi, doğrusını aytsam. Bar edi redko. Mına nasıl etip aytayım, o zaman er kes eski şeylerden, evelde şabaş olur edi toylarda. Bütün vaqıt şabaş, qadın degen, qız degen o adet yoq edi. Qoşulmaq, oturmaq. Amma şimdi sovsem başqa. Bütün yahşılıq, ortalıqqa tınçlıq olsun da, bizim körgenlerimizni, balam, sizler körmeñiz. Ana bu şabaşlar toqtadı. Ondan soñ başladı kulturnı yavaş-yavaş toylar etmege. Vot. Biz endi bu, doğrusını aytsam, bizim vizhlat etken soñ, aydağan soñ, ana anda başladılar endi qızlar, oğlanlar, yaşlar da, qartlar da bütüni bir yerde toyda olmağa. Qırım duyğusı demek sürgünlikte Sürgünlikte coyuldı. Saat sekizden, doquzdan öyle yapar ediler. Mına Cizaq tarafta pek köp toylar ola edi, doğrusını aytsam. Er millet bar, noğay, böyle. Sabadan mollalar başlar ediler, oqur edi. Saat sekiz qararda tañdan toy başlana. Toy başlanğan soñ endi Episi oquğa, oqulğan soñ, şey, saat on qararlı, endi, ana, toy saibisini çağıralar. Toy saibisi kele. Qana, qardaşım, bizge polojenıy şeyni ver, dey. Polojenıy şeyde raqısız olmay toy. Küldüreyim sizni. Yoq, deyler, olmay eken, günah eken. Yoq, amma mollalar barsa, yahşı etirip içer edi duadan soñ. İnanıñız, vallahi, billahi, men körgenlerimi aytam. E, Amza ağa, bizde telefon bağımız bar. Şimdi qabul eteyik, soñ devam eterik, yahşımı? Hadi, yahşı, güzel. Buyurıñız, biz sizni diñleymiz diqqat ile. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Rizvan. E. Men Amza ağağa bir-eki söz ayt, soramağa isteyim. Ebet, buyurıñ. Amza ağa. Eşitem, aytıñız. Men sizden soramağa isteyim. Meni je ağam toje sizden bareber çala edi je Edem Nimetlayev. Bar edi. Bar edimi? Bar edi. Kemane çala edi sizden bareber mına barğan yerleriñizde. Bar edi, bar edi. Artistlerde er yerde sizden bulunğan edi. Bilesizmi o adamnı? O adamnı bilem. Endi sağım, sağ degelim. Yoq, o adam, o adam sağ degil, o adam keçindi. Alla ramet eylesin. Alla ramet eylesin. Onıñ plastinkası bar. Mına şimdi er kes de, epimiz de plastinka yazdırıp taşlağan edi. Bizge plastinka yazıp taşlağan edi. Epimizniñ plastinkalarımız bar. Onıñ türkülerini diñleymiz er vaqıt. E, biz añladıq, çoq sağ oluñız. Bu edi sualiñiz, ğaliba, e? Eye, bu edi sualim. Sağ oluñız, çoq sağ oluñız, qıymetli dostlar, 547 208 telefon vastası ile yayınımızğa qoşula bilesiñiz. İşte, Edem Nimetullayevni añdı bizim diñleyicimiz ve Amza ağa, demek, bu insannen beraber çalışqan ve, elbette, o zaman çoqtan-çoq insanlar bu qatnaştılar, çalıştılar ve episini, belki de, Hatırada tutmağa biraz qıyındır. Şay, şay, doğru, doğru. Amma bu episi olıp keçken şey ve kerçekten de bir çoq insan bu medeniyetke bağışlap öz ömrüni berdi işte. İşte Amza ağa, mına keçeyik kene şu toylarğa. İşte o zaman demek vaziyet öyle edi, e, mollalar kerek olğan şeyni. Episi yerde tügül, koneçno, anda postoyanno böyle adetler edi. Saat dörtkeçe bu qartlar. Keleler, toy hayırlaylar, toy sabısına. Saat dörtkeçe, dörtte bir saatli çalğıcılarnı ratlaylar. Soñ endi aqşam molodöj dermiz daa, yaşlar içün. Stollar açıq, er kes qadından, aqayından oturıp yaraştıra ediler. Saat bir olam, sabağacaq olam, saba açıldı, adeti bar edi, küyüp çıqar edik. Ana böyle şeylerni men körgen edim, oğlum, çoq kördim. E, çoq sağ oluñız. Endi, Cemil ağa, men teklif etem, keliñiz bir yırnı da diñleyik, Amza ağamıznıñ icrasında, Bilmezmisiñ aslı. Aslı traf oldığımı. Traf oldığımı. Eskiden eski türk. Pek eski, e. Türkü, türküge alıp kene de bizim böyle yazdırıp, Grabov Rizadan beraber çalışqanda. Bu halq yırı, e, Amza ağa? Bu, bu halq, halq yırı. Bu cemaattan çıqqan türküler. Bu, belki bizler daa dünyada yoq edik, bu türküler çıqarğan. Cemil ağa, bir de bir cıyıntıqlarda barmı bu yır? E, bar. O, İlyas ağanıñ cıyıntığında bar ve Fevzi Aliyevniñ cıyıntığında da bar. Lâkin biraz farqlı variantta şimdi Amzağa qısmet olsa icra etecek. Biz icra eterik, amma daa bir telefon bağımız bar. Diñleymiz sizni, buyurıñız. Seyircilerimizni bekletmeyik. E, buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Amzağa, Rifat. Eşitem, aytıñ. Ve esnaflarıñız. Amzağa, men Ebazerim. Sovhozdan. Pek memnünmiz, Ebazer bey eken, Ebazer. Ebazer, ah, bilem, bilem. Bilesiz, Alla sağlığın bersin, Amza ağa. Seni körip pek memnünmen. Sağ oluñ, siz de sağ oluñ. Laf aytıp olamayım. Alla sağlığın bersin. Siz de çoq sağ oluñız. Büyükten büyük teşekkürler. İşte, Amza ağa, insanlar sizni körip quvanalar, eyecanlanalar ve elbette er bir insan Öz Endi qaç yıl, beş yıl men de adamlardan yahşı körüşamadım. Bu qart olğan soñ ağırlıq ola eken, ayaqlar, tekaran qulaqlar. Bu qadar şükür, sağ oluñız, sağ oluñız meni sorağanlarğa. Mına, bu yerge meni alıp keldi Cemil oğlum, mına oğullarım mında. Bir, bilgenime köre, bir-eki türküşler aytmaq rica etseler, aytıp bereceğim. Dıñlañız. Ebet, rica etemiz. Demek, diñleymiz, bilmezmisiñ aslı turaf oldığıñ. Yumşartıña mikrofondan. Tri, çetiri. Aman, aman, Ah, bilmez misin? Traf olduğın. Ah, ey, gönlüm, ey. Aman, aman, Yani içün o seklerde uçarsın? Ey gönül ey. Aman, aman, Ah, kalır mı sandın? Ey gönlüm, aman, ey, aman. Yarını körşersiñ, ey, göñlüm, ey. Eşqıñızğa cemaat. Çoq sağ oluñız, çoq sağ oluñız, Amza ağa. Büyükten büyük teşekkürler sizge. Bizde daa bir telefon bağımız bar. Diñleymiz sizni diqqat ile. Alo. E, diñleymiz. Selâm aleyküm, Aleyküm sayğılı selâm. Amza ağa. Bu Eskender Rodnikovıy qasabasından, 14 yaşından. Men istedim sizge bir sual vermege. E, buyurın. Nasıl siz isterdiñiz körmege yaş çalğıcılarnı ve nasıl tilekleriñiz olarğa? Em Alla sağlığıñızı versin sizge Amza ağa, uzun ömür sizge tileyim. Bu Eskenderim. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Eskender bey, sağ oluñız. İşte, eşittiñiz, e, sualni Amza ağa? Eşittim. Demek, mına bu şimdiki yaş zemaneviy çalğıcılarnı, artistlerni nasıl körmege isteysiz? Olarğa nasıl tilekleriñiz bar? Nas et añlatayım. Bu, bu pek yahşı sualler. Şimdi, şimdi episi yaşlar, ana vlast menâyetsa degen dayın, bular yaşlar. Yaşça, yaşça, yaş türküler, kompozitorlarımız bar, özlerini çıqarma. Bu es, eski adamların cemaat çalğılarını men, ebet, olarnı kördim, olarnı bilgenime köre, beçte bir-eki türkçükler aytmağa keldim. Endi Alla uzaq ömür versin yaşlarğa. Bu qadar çoq şükür, mına mında men mında çağırıp körsetti bütün cemaatqa. Sağ oluñız, sağ oluñız. Bu añlatayım da, babama naz oğlançıq olğanın. Aqlıñızdan, baba, evge kelip kemane çaldırdıñız da, Asannıñ oğluçığı bu. Asan, beraber qız, aqlıñız. Añladım, añladım. Ana şu oğlançıq. Daireni qaplap berdim, yani endi añladım. Ana. Ana, nasıl dersiz yaşlarnı körmege, şimdiki yaşlarnı? Özüne oqşağan bir yaşlar olsa. Ana bu Enverni de, Şerfedinov Enverni de körgen bir oğlançıq, aytqan adam. Bu oğlançıq babası, o da çalıp cüre, o da çalğıcı. Lâkin bu oğlançıq yaş. Bizge evge keldi daire qaplatmağa. Yahşı oğlum dedim. Soñ kemaneçiğini alıp kelgen, kemaneçiğinden, balam, bunı kim çala dedim men. Amza ağam, babay dedi, babası ayttı, Asan. Bu kemanege oquy edi dedi, şimdi ocasınan qaldı dedi. Ana soñ, ayda oğlum, ne bilesiñ, bir, şimdi maña aytqanday, bir avazçıq çalıp ber dedim. İnanıñız, aldı çağırdı şimdi. Şu yaş balaçıq temiz, tek bilinen çaldı. Maşallah, balam, dedim, tükürdim. Soñ bu bala şindikten böyle kemane çalsa, yarın kompozitor olur. Evet, usta olur. Balaban aqay olur. Alla sağlığını versin. Bizde daa bir telefon bağımız bar. Diñleymiz sizni, buyurıñız. Alo. E, buyurıñ, diñleymiz. Amza ağa. Eşitem. Selâmün aleyküm. Aleyküm selâm. Men Arifim, Kezlev şeeri. Arif, Arif. Kezlev, Arif. Arif, Arif. Buyurıñız. Amza ağa, Arif, Arif. Arif, ayt oğlum, ayt. Eşitesiñ? Eşitem. Aqşam sesleriñiz hayırlı olsun. Sizge de şay olsun, sağ olun. Mına, bugün bek quvanam siziñ endi televizorda köstergenlerine. Refat beyge köpten köp aytam men er vaqıt, Refat dadam çıqar televizorge, Amzağa qart oldı, Cemil bey sağ olsun. Yevpatoriyadan bu. E, selo Uyutnoye. Refat bey, sağa da selâm, Arsen klarnetist, selâm, Cemil beyge selâm, etot, Redvanğa selâm, alıp barıcığa. Epimizge. Yahşı Sağ ol, körsetüv sağ ol. bu. Böyle adamların çaqırğanıñız, oların Mına sağ olğanda şayttırıp televizorda köstergeniñizge bek çoq savap qazanasız. Bu Amzağa degen Amzağa bu. Yaşman yaş ola, qartman qart, bek şaqacı erif. O, Sağ ol, sağ ol, oğlum, sağ ol. Uzbekistanda ekini oğlun qaldırdı, apayın qaldırdı Pakizetan. Biz Amza ağaman çoq yıllar çalıştıq da, çoq ötmek aşadıq. Amza ağa, mına bugün de bugün sizge qısmet oldı Qırımğa kelip, ve mına adamlarnıñ, demek, televizorge çıqıp, mına sağ-selâmet şaytırıp, oña çoq-çoq şükür. Amzağa. Mına sağ olsun bu yaşlar. Bu yaşlar meni mında ketirdiler. Mına bugün meni epiñizge tanıştırdılar. Evelden çalışqan adamlarımsıñız. Sağ oluñız. Ayda, Amzağa, Alla sağlıq, Çoq sağ oluñız. uzaq ömür, hasta olmañız, keliñiz musafirlikke, körüşerik qısmet. Sağ oluñız, Arif ağa, büyükten büyük teşekkürler sizge. E, Arifat ağa, mına Amzağa kimerde kimerde Nu, siz eşitedirsiz, mına, bilmeyim, bir yırcı icra etkende ya da, bilmeyim, Qırım ansambli, ya da bir şey, bir tenqit etemi Amza ağa? Ya da sizge, mına, dare çalğanda, böyle yapmaq kerek ya da böyle? Alla babam savulçığını bersin. Eger eşitse biraz qıyış ses ya da biraz, nu, lişniy udar, Ya oturalmay yerinde. Beklep otura, qaçan Refat kelecek, qaçan körecek a ustanı o. İlle kim ayta, bu yerde mına böyle yapmaq kerek, bu yerde böyle yapmaq kerek. Sağ olsun, baba, doğurta er vaqıt. Sağ oluñız, balam, sağ ol. Ana, Quru olsun evlâtlarını degil de, başqa ustalarnı da. Oğa canı ağırğan adam yoq ustalar arasında. Mında keldim, balam dedim, mağa bir Salğırnıñ suvunda östik mında. Aqmescitte Salğırnıñ suvunı kördik. Men dedim, evelde kontsert beredim dedim. Şu, şu yerlerni barıp mağa bir körsetiñiz dedim. Ölüm ketim dünyası balalar. Alla sağlıq bersin cümlesine. Soñ men ayttım, alıp kettiler meni Bağsarayda, oğa, o deñizni men körgenim yoq. Kirmezden burun deñiz bar eken, anda alıp ketti balalar meni, sağ olsunlar. Soñ Balıqlavağa. Bu Balıqlava bek yahşı yerdir, balam. Anda men kontsert bergende, deñizni nasıl etip añlatayım, qarşıda güllayın tura evçikleri, bütün tatarlarnıñ. O tatarlarnıñ evlerini bir şey qaldırmağanlar. Men tanımadım bir yıl barğanda. Deñizni alıp ketti balalar, kerek eken cürip Uzaqqa barıp baqma. Soñ bir daa soradıq, böyle aylanıp töpege köterile edi anda. Soñ maşinadan köterildik, bayağı köterildik, baqam aşağıdan bayağı adamlar cuvunğan odelnıy yerleri bar eken. Baqtım, deñiz körüne. Ana, canım içime kelgen, balam, dedim, mına bu Balıqlava, anda da yaza. Bütün bu cenklerde, oğlum, anda parohodlar kirgen yerler bar. Bilet alıp adamlar katerge mineler, cüreler, o bek yahşı yer. Quvandım. Balalar meni oturttılar skameykağa, deñizniñ yanında, anav tolqunı kelip netse meni yıqtıracaq. Yoqsa da elimi betimi yuvdım. Sağ olsunlar balalarım, bu şu yerni 60 yılda, körsettiler. 60 yılda Arif, sağ ol, sağ ol, Alla uzaq ömüriñni bersin, balam, sağ ol cümleñizge, balaña, çağaña. Beraber çoq çalıştıq biz onda. 60 yıl keçken soñ, beş yılda mında deñizge alıp çıqalmadıq babay. Ana, bıyıl, aytqanına köre, balam, bizlerni alıp bar Balıqlavağa. Aqılında qalğan Balıqlavada kontsertten soñ şu yerler, şu yerni barıp sizge körsetecem. Barıp körsetecek. Yana keldik işte. Azırlandıq, bir kün oturdıq, maşina bardıq. O svetler böyle yanar edi. Bir de qaç, o deñizniñ içinde balıq tutalar. Episi, bütün de tatarlar. Zevq sevaydım. Maña ya bala edim, ya bek yaman yahşı kördim o balıqlavanı. Keldik ama. Barıp kördim, şükür, barıp kördim. Yoq, bu yer yoq, bu yer degil dey. Bu yer yegil, bu yer, bu yer degil. Ya baba, qayerden? Yoq. Qaytayıq, kene evge, istemeyim deñizni körmek, qaytam. Siz meni bu yerge alıp kelmediñiz. Baba, toqta, andan arttan aylanıp töpeye çıqmaq kerek eken, soñ kene aşağı tüşmek. E, aydı, vaqıt ketse de, alıp bardıq. Endi maşinadan tüşeyatır vaqıtında, ana, balam, bu yer, bu yer, endi maşinadan tüşecek, aşıqa. Ana, kördi, yaşlığında aqılında qalğan Güzel, dülber yerlerin 60 qaç yıl keçken soñ bir kördi de. Men 60 keçken, 60 yıl keçken soñ kördim, balam. Bütün Özbekistanda keçti menim yaşlığım. Bizde daa bir telefon bağımız bar, Amza ağa. Diñleymiz sizni, buyurıñız. Alo. E, buyurıñ. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Bu sınıf Pakize, Pakize zvonit yapa. Pek memnünmiz, Pakize qızı. Dobrıy den. Buyurıñ. Dobrıy den. Dobrıy, qasabası. Pakize, Buyurıñ. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Alla, Alla sizge qaviy sağlıq, baht, göñül, baht, göñül raatlığı bersin. Daa çoq yıllar bizni quvandırıp, balalarımıznı, torunlarımıznıñ ferağını körmege Alla nesip etsin. Çoq sağ olun. Çoq sağ ol, Pakize, çoq sağ ol. Alla sağlığını versin. Sağ ol. Cümleñizni. Sağ ol. Toylar az kördiñiz, toylarğa vardıq, Sağ daa ol. körmek qısmet olayıq. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. İşte, Pakize hanım, büyükten büyük teşekkürler. 547 208 bu telefon bizde çalışa. Siziñ bağlarıñıznı bekleymiz. Beklegen vaqtımızda keliñiz, Amza ağanı daa bir kere diñleyik. Mail oldım meclisiñe adlı yır. Bu şimdiki meclis aqqında, e? Ana, bu şeyler, oğlum, qısmet olsa, bu şeylerni aqılıñızda tursın, er zaman kerek olur. Belkim, Böyle bir adamlar çıqar iliklerde, sizler yaşsız, çalmaq kerek. Buyurıñız. Üç, dört. Ah, mayıl oldım meclisiñe. Men bir Irañızda yoq mu da güzel? Ah, gelsin de gülsün, ey raya. Ah olsa benim nazlı yarim. Menim olsun yanıma. Yanıma. Olsa benim canayım. Ah dağlerdeki derdim de var. Derdimden yanayım. Ah, dağlardaki aman derdim de var. Eşqıñızğa cemaat! Çoq sağ oluñız, Amza ağa. Men bellesem, şimdi bir çoq, nasıl aytayım, pek az insan bu yırnı bilgen insanlar, e? Aslında varmı eken öyle insanlar? E, bar eken, bar, elbette bar, lâkin az adamlar. Amma men iç bir vaqıt eşitmedim, olsun, bilmeyim, toylarda ya da başqa bir yerlerde. Şimdi, oğlum, şimdi çalğanlar varım, yoqum, onı da aytayım sizge. Ebet, körmegençek balalar ne çalsınlar? Onı da mına işleyler. Doğrusını aytsam, ocalar bu şeylerden körsetmey balalarğa. Episi yañılıq. Ayttım da banaları, yaşlıq özüni çıqarma avaçıqları var, türküleri var. Ana böyle. Bu evelki cemaat avaları bular. Ana bularnı bilgen adamlar ebet dıñlasınlar. Ondan da ğayrı, ondan da ğayrı, bağışlasın Redvan bey, ondan da ğayrı, misal içün, biz tünevin bardıq Büyük Onarğa, yani Oktâbrskiyge, anda da yazdıq bir esli-başlı çalğıcınıñ, işte, Enver ağanıñ Osmanıñ, inşallah, bugün de onı kösterecemiz. E, şimdi, şimdi biz diñler, e, ebet. Demek, bizde öyle rubrika bar, biz Qırımnıñ çeşit yerlerinde, işte, mına böyle esli-başlı insanlar bizge telefon açıp aytalar, böyle-böyle yır bilem, belki unutılğan, bilmeyim. İşte, biz varıp, o insanlarnı yazamız ve, işte, kösteremiz. Sağ oluñız, bek yahşı yapasız. Lâkin bu, bu şeyler kerek. Coyulmasın, coyulmasın. Evelki qart şeyler de coyulmasın, bular kerek balalar, bek kerek. Sağ oluñız. İşte, keliñiz şimdi diñleyik, bizde daimiy rubrikamız ve demek adı nasıl edi, Cemile? Enver ağa Osmanov. Enver ağa Osmanovnıñ icrasında, işte, acayip bir yırnı. Eki dağ qayanıñ arasında şişeli yılqı Bilmem da hama, bilmem kuyca, Yüregim qaltırayır. Bilmem da hama, bilmem da kuyca, Yüregim Zevaydan oğlanıñ beş parmağı, beşi de yaralı. Zevaydan oğlanıñ beş parmağı, beşi de hınalı. Qıymada Mevlam yaş ekenim, dünyama toyamadım. Mevlam yaş ekenim, dünyama toyamadım. Yavaştan ayda faytonıñı, Hanım da aqsın. Dostumdan çoq duşmanım, İşte, qıymetli dostlar, Enver ağa Osmanovnıñ icrasında diñledik. Yırnıñ adı Zevay, Zevay oğlu, e? Zevay oğlan. Bizde daa bir telefon bağı bar, diñleymiz sizni. Buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Men Amza ağanı pek çoqtan belli bileyim. Men de onda bilgenim, siziñ Bulungurğa, Uzbekistan soqağına yaşağanıñızın taq u zamandan bileyim. İ siziñ de öyle bir eski türküleriñizden bir dene türkü vardı, er bir cıyılğan vaqıtta eliklerge çalğan türküñiz i aytqan sözleriñiz vardı, a Dertli qaval degen bir dene türküñiz vardı. Aqılıñızda olsa, Amza ağa, eger mülkün olsa, bugün eger çareñiz olsa, o söz, o türküni aytmağa i tikarar özüñizin Bir elli-altmış yıldan ögüne yaşlığıñıznı körsetmeye mülkün olsa, men sizden pek çoq teşekkür oldğanım bildiririm. Bek güzel, sağ oluñız. Mına Çoq sağ oluñız. Balalarım natsiyalar olsun. Mende yoq degen şey yoq. Buyurıñız, Amza ağa, buyurıñız. Bir beyitni, Amza ağa. Dertli qaval. Dertli qaval, dertli Ah, dertli qaval destlerini da çeyreyim. Adalarını aytıp seneydiñ ağlayım. Ah, ne dedim anam da babam Qaval dizlerini sen sözüm. Ah, neyleyim de anam da babam da Qaval da dizlerim sen sözüm. Çoq sağ oluñ. Eş sağ olsa. oluñ. Sağ oluñız, Amza ağa, büyükten büyük teşekkürler. Bizde daa bir telefon bağımız bar. Diñleymiz sizni, buyurıñız. Aqşam şerifiñiz hayırlı olsun. Alla razı olsun. Amza ağa selâm aleyküm. Bu Şevket Mamutovnıñ qorandasından men qızı zvonit etem sizge. Yazıq ki, başından körmedim bu peredaçanı. Aşın, nu, endi bayağı baqam amma, Qırımdan zvonit etip, Aqmeçit er bir yerden aytalar, babamı añğansız. Çoq sağ oluñ, Alla razı olsun. Amza ağa, şınçık çoq adam qatırlattıñız, o bütün çalğıcıların, teatrde çalışqan men tanış olğan çoqtan endi Rahmetli olğan adamnarın Alla sağlığıñızın bersin. Soñ daa bir nem ricam bar sizge, qartım dep aytmañ, ali daa yaşıñız qaçqa yetti? Ali daa 85 olğan, e. Yüregiñiz yaş, közleriñiz yıltıray, maşşalla, yaşañ. Sağ Alla oluñız, sağ sağlığıñızın oluñız. bersin, eyiliklerge körüşmekler qısmet olsun. Amin, amin, ya Rabbi, şay olsun. Quvandırıñ epimizin. Çoq sağ oluñız. Sizge de büyükten büyük teşekkürler. Qıymetli dostlar, biz devam etemiz. Canlı yayınımızda Yırla sazım programması. Ve men hatırlatam, bugün yayınımıznıñ musafirleri bu Amza ağa Memetov ve onıñ oğlu Refat ağa Memetov. Canlı yayınımızda telefonlar çalışa, 547 208 bu telefon vastası ile sizler de yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Men bilgenime köre, endi bar telefon bağımız. Diñleymiz sizni diqqat ile, buyurıñız. Buyurıñız, diñleymiz sizni. Ğaliba bizni eşitmeyler. Yazıq ki, amma bağımız üzüldi. 547 208 bu telefon vastası ile bizlernen bağlanmağa mümkün. Amza ağa, mına men körem, siz daa bir qaç resim ketirdiñiz. Ve keliñiz, olarnı da bizim seyircilerimizge köstereyik. Bu eskiden Qırımdan qalğan resimler. Demek, añlatıñız, bu siziñ babañız, men añlağanıma Bu köre. menim babam. Aha. Bu babam meni doğdı 1899 senede doğğan. Men dünyada yoq edim. Bu babam eveli davul borazan çalğan adam edi. Bu 39 senesi Moskvağa ketip davul borazan bu eski variraç deyediler. Bu variraçnıñ soñuna Aqyar, cenk vaqtında Aqyar söz qoyuşlar. Ekinci tarafında boyuncas kapik degen aqraba qaytarma. Mına bu babam anda ispat etkendir. Çalğanlar. Anda Moskvada aş aşağan kitapçığına barğan çaqlar. Mına bar bunda, e. Bar. Bu episi bu adamlar evelde davul borazan çala ekenler. Evel zamanda. Yolda oturıp bir saat, eki saat marş qartlarğa. Mına bu evelde Temirlaq Aqsan deyediler. Bu adamlarnı yol avaları bar edi. Ana bu avalar şimdi episi unutıldı. Bu avalarnı da çalmaq kerek. Qısmet olsa, ögrenmek kerek siz epiñiz. Sağlıq olsa, episi şay olur. Mına bu. E, bular? Mına bu, bu kartoçkada men. Beriñ men köstereyim. Mına mında truba çalğan mendirim. Daire çalğan qardaşım öldi. Siz truba da çalasız, e? Akkordeon. Men bütün instrumentlerni çalğan adam edim bir zamanda, yaş edim. Klarnette çaldım. Akkordeonda, şükür Alla, daire, birincide işte daireden başladım. Aha, ya bular? Mına bu menden çalışqan adamlar. Bu Yayağan mında öldi. Bu Grabov Riza, yahşı türkü aytqan adam. Bu men akkordeon, restoranda çalışqanmız. Mına bu, mına bu Suhumda, daje Cemil oğlum da tanıp qaldı, ya mında tanışları var. Bu, bu altmış ekinci senesi biz anda barıp toy çalğan edik. Bu qartlarnı. Mına mında Zeydin ağam kemaneci, Ayder, bu Riza mında gitaradandır, men akkordeondandır başladı, Yaya daireden. Mına bu Rizvan truba çala edi, bu men akkordeon, bu Yaya daire çala edi. Bu anda Samarqandda çalışqan o. Bu da Mına bu Rizadan ekimiz restoranda çalışqan vaqıtlarımız. James Bond kibi oqşaysız. Mına bu menim, bu Riza ağam, Grabov. Pek güzel. Bu da bir. Bular restoranda çalışqanım balalar da beraber. Mına bu turba çalğanı mında da bar, mında da bar. Mına bu eski resim ğaliba, e? Bu, bu toylarda çalğan, maña bunı ketirip Ekrem berdi. Mına onıñ, olarnıñ toyunı çal edim. Men mına turba çalam, mına mında qardaşım oydı Şaip, yahşı akkordeonist edi. Ana, daire çalğanda İbraim, o da öldi. Alla rahmet eylesin. Balaçıqlarım öldi. Anam, babam öldi, qartbabam öldi, bitam öldi. Ana, şükür, qalğanlarımız, sağ olğan soylarımız yavaş-yavaş keldik. Daa bir dane emcemiz bar, o da Samarqanda, kelip çıqalmay. İsa emcem. Şimdi de anda, e? Şimdi anda. Qardaşıñız İsa emcem. Bir qardaşım qaldı, İsa. O da kamişik işley. Olar turba çala. Qadını onıñ da öldi. Şimdi o daa kelip çıqalmay. Samarqanda bir dane qardaşım. Qısmet olsa, mutlaq kelmeye kerek. Bütün bizim semyadan şu bir dane qaldı. Yalnız ağa, mına yaş muzıkantlar, bilmeyim, şimdi pek çoq yaş muzıkantlar var. Olar sizge kelelermi? Amza ağa, bu yır nasıl yır? Bir şeyler sorap, ögretiñiz ya da bir suallernenmi? Oğlum Belkim kele ediler. Rifatnı qısmet aldılar dairege. Rifat konservatoriyada Taşkentte turba bitirdi. Vot. Bu oğlan, demek, nasıl etip aytayım, ebet, gramotnıy. Bu qırda Kakura Serverlerden bir bitirgenler Taşkentte. Ana, olardan beraber şimdi daire qaqa. Anda bardım, olarnı kördim. Evge qaç kere keldiler maña, sağ olsunlar. Alim, balalar, Yunus Turbacı, episi yahşılar. Yana barıp, olarnıñ çalğanını baqqan edim. Enverniñ çalğanını baqqan edim. Yubileyi olğan edi. Ana, andan men de Meni de ayttılar, mına Abzağam dep, meni de ayaqqa tursattılar. Zaldan adamlar kördi o zaman. Ondan soñ men bir yaqqa çıqqanım yoq. Yayadan beraber, Enverden beraber oturıp olarnı baqtıq. Amza ağa, bizde daa bir telefon bağımız bar. Diñleymiz sizni, buyurıñız. Buyurıñ. Alo. E, buyurıñız. Dayım, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. O, seni Osmanov ailesinden selâm aytalar saña. Alla sağlığıñı versin. Alla saña daa bir yüz yaş versin de yaşlarnı ögretip çaldırmağa, eşitmege Alla sağlığıñı versin. Bu Server zvonit ete. Aha, Kezlev, Server. Selo Uyutnıy. Şevqat adamı oğlu, Server. Bu tatanı oğlusı. Sağ oluñız. Var ol. Sağ ol, sağ ol, Server, sağ ol. Siz de çoq sağ oluñız, Server bey. Ve Amza ağa, mına men bil. Bu aptemniñ oğlu bu. Aha. Amza ağa, men bilgenime köre, Cemil ağa ayttı, siz icra etmezden ğayrı daa özüñiz de İşte, bestekârlıq yapaydıñız, e? Bir-eki yırlarıñız bar, doğrumı? Men özüm aytam da, mına bu Qara men der vaqtım degen bunı çıqardım men. Ana, o aqqında, o aqqında aytmaq isteyim. Keliñiz şimdi bu yırnı diñleyik. Demek, qıymetli dostlar, Amza ağa özü yazğan yırnı şimdi biz diñleycemiz. Qana menim der vaqtım. Keçti yaşlıq. Diñleymiz demek. Tri. Çetiri. Ah, anam, benim der vaqtım keçti yaşım, of, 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 keçti yaşım, of. Anam, benim der vaqtım keçti yaşım, of, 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 keçti yaşım, of. Ah, ya ver menim muradım, ya al canım, of, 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 ya al canım, of, ya ver. Menim muradım, ya al canım, of, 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 ya al canım, of. Ah susap kelip suv içtim bal çanaqtan, of, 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 bal çanaqtan, of, susap kelip suv içtim bal çanaqtan, of, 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 bal çanaqtan, of. Ah eki sipap bir öptim al yanaqtan, of, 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 al yanaqtan, of, eki sipap bir öptim al yanaqtan, of, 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 al yanaqtan, of. Çoq sağ oluñız, Amza ağa. Büyükten büyük. Sağ oluñız, siz de. Pek acayip bir yır, tap oynamağa istedim, doğrusını aytqanda. Çoq sağ oluñız. Ve Amza ağa, bizde yayınımız yavaş-yavaş soñuna keleyata. Öyle bir añane bar, bizde el bir kelgen musafir öz bir resimini bağışlay. Men mına körem, siz bizge öz resimiñizni ketirdiñiz. Bu qaçıncı seneler? Bu altmış ekinci senesi restoranda çalışqan vaqtım edi. Aha, 62. Şunı büyükçettirip ketirdim sizge. Demek, siz endi 30, otuzdan keçken ediñiz, ey? Qırqtan yüküm Qırqqa yaqın. İşte endi Amza ağamıznıñ resimi de bizde olacaq. Demek, bizim sandığımızda, böyle kâğıt sandığımızda. Sağ oluñ, sağ oluñız. Siz de çoq sağ oluñız. Amza ağa, büyükten-büyük teşekkürler sizge aytmağa isteyim. Bilesiz, men mına çoq çalğıcılarnen körüşem ve er zaman sorayım, işte mına kim qaldı bizim qartlarımızdan öyle Çoq bilgili olğanlar. Ve er vaqıt eşitem siziñ adıñıznı, er vaqıt, er bir, qaysı çalğıcı olmasın, Qırımnıñ qaysı köşesinde çalğıcılar bileler, var Amza ağa, ve er vaqıt aytalar, işte o, eñ, nasıl aytayım, ustalardan, eski ustalardan er vaqıt siziñ adıñıznı aytalar. İşte, qısmet oldı, siz de yayınımızğa keldiñiz. Çoq sağ oluñız sizge, büyükten büyük teşekkürler. Sizler sağ oluñız, sizler sağ oluñız. Meni yaşımdan yüzge keliñiz, qısmet olsa. Meni mında ketirip burada cemaatlarğa körsetkeniñiz, balaban, balabandan balaban sağ oluñız. Maña teşekkür yaptıñız körsetkeniñizge. Uzaq ömürleriñizni versinler. Eger adamlar sorasa, Cemil oğlum mında, siz mında. Ebet. Qaysı bir vaqıtta men daa Eski şeyler bek köptir. Bir qaç şeyçikler kene qısmet olsa künlerde bir aytsañız kelirim vallahi. Mıtlaqa, Sağ oluñız, elbet, bek sağ muracaat oluñız. eterik, çünki bizim yayınımıznıñ maqsadı, işte bu unutılğan ve endi yoq olğan yırlarnı yavaş-yavaş toplap ve olarnı kelecek nesillerge qaldırma. Sağ Endi oluñ, biz bek de doğru yaparsız, bek de. Biz Olar kerek, bahtımız sizden coymamaq eşiten, kerekler e. oldı. Ve men Refat ağa çoq sağ oluñız aytmağa isteyim. Men bellesem, Refat ağa kibi darece şimdi yoq Qırımda, e? Bekim şaydır. Siz nasıl? Endi özüñden sorañ. Yoq, siz baba kibi nasıl aytarsız? Men Cemil ağa, siz ne aytarsız? Oğluma nasıl aytayım? Oğluma daa daa. Daa. Daa güzel olsun. Daa güzel olmaq Daa güzel olsun. Men istegen dayın daire çalsın. Lâkin, Maşallası var, şükür, sağ olsun. Lâkin Refat dostum darden ğayrı konservatoriyni bitirdi, trubada da çala. Onı da işitmek ister edik. Yahşı olur edi. Qısmet olsa işiterik. Lâkin bu oğlan, qısmet olsa, menden beraber, mına Cemil oğlunan beraber bu eski şeylerden bu oğluma men truba çaldıracaq olam. Mında, ştob sizler onı körseñiz ya qısmet olur. Bu evelde bar edi. Mına aşqınen çalalar klarnetçiler, aşqınen yandım. Aqız nedir bu güzellik? Elde bitmez. Bunı artından nasıl, nasıl ayt? Ana ondan bağlamanı çalmaq kereksiz, balam, qısmet olsa. Çoq sağ oluñız. Aşqıneni turbada çalacaqsıñ, men aytqandayım. Qani alet Bağlaması da. Aytqan olsañız, alır edim özümnen beraber aletni bir de. Sağlıq olsun. Sağlıq olsa, episi doğrulanır. Çoq sağ oluñız. Cemil ağa, sizge de sağ oluñız aytmaq isteyim, Maqam ansambline. Ve siz de bir şey aytmaq isteysiz? Sağ oluñ. Men ne aytmaq isteyim? Ebet, birinciden, Amza ağa, sizge uzun ömür, qaviy sağlıq tileyim. Sağ ol, balam, sağ ol. Çoq yıl yaşap, bizlerni. Cümleñizge sağ oluñız. Mendayın oluñız, qartayıñız, bala-çağalarıñız men körgen künlerni evelki o, o körmeñiz. Açlıq çekmeñiz. Alla balaçıqlarıñızdan quvandırmaq qısmet etsin. Mendayın qart oluñız, dayın aytayım. Çoq yıl, çoq yıl yaşap, bizlerni quvandırıñ. Ve daa bir şini aytmaq ister edim, kelecek teleyayında, inşalla, musafirimiz olacaq Resul Halilov. Halilov. Qısmet olsa. Demek, bu seyircilerimiz içün, qıymetli dostlar, bir aftadan soñ Resul ağa Halilov Yayınımızda musafir olacaq. Bugün ise biz sizlernen sağlıqlaşamız ve şunı qayd etmege isteyim, işte bizlerde, bizim nesilimizde mına böyle babalar, qarbabalar olğanı, demek bu bizim büyükten büyük küçümiz. Biz, onıñ içün biz öyle küçlü milletimiz, çünki bizde mına böyle qarbaba, qartanalar bar, mına böyle nesil bar. Çoq sağ oluñız sizge ve kelecek yayınlarımızda körüşkence, sağlıqnen qalıñız.